Ырӑ кун пултӑр, эфирта «Вести интервью». Паянхи хӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Сергей Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Нумай пулмасть эсир регион ертӳҫине Олег Николаева ведомствӑн 2024 ҫулчченхи тӗллевӗсемпе паллаштартӑр. Ҫитес тӑватӑ ҫулта агропромышленноҫ комплексӗн аталану ҫул-йӗрне мӗнле куратӑр эсир? Кунта кӗскен калама питӗ йывӑр. Отрасль чӑнах та питӗ пысӑк. Ҫак стратегине хатӗрленӗ чухне те пӗр ытларах пӗтӗм пирӗн отрасльти ҫитменлӗхсене пӑхса тухма тӑрӑшрӑмӑр. Наука ӗҫченӗсемпе, руководительсемпе, тӗрлӗрен ертӳҫӗсемпе, советниксемпе, общественностьпа пуринпе те направленисем питӗ пысӑк. Ку ӗнтӗ килти хушма хуҫалӑхсене мӗнле пулӑшу парса пырасси те пирӗн республикӑра 42% хӑш-пӗр продукципе 50% таран килти хушма хуҫалӑхсенче туса илӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсене мӗнле кашни ҫул системно те пӗрне пулӑшу парса пырасси, вӗсене мӗнле пӗрлештересси, мӗнле кооперативсем йӗркелесси, хаклӑрах хакма сутма пултарччӑр тесе, пахалӑхлӑрах продукци туса илччӗр тесе мӗнле пулӑшасси, ку пӗри малый форма хозяйствинче пӗр ҫамрӑкрах фермерсене мӗнле тата ытларах пулӑшма пултарасси пирки те калаҫнисем пур. Унсӑр пуҫне нумай республикӑра туса илнӗ продуктсене пӗр илсе тухатпӑр паянхи кун. Ытти регионсене сутатпӑр. Ҫав продуктсене пӗр хамӑр республикӑра та тирпейлеме пултаратпӑр. Паянхи куна илсен 100 000 ытла тонна сӗт илсе тухатпӑр эпир ытти республикӑсене. 30% ытла туса илнӗ аш-какай, ытти республикӑсене чӗр-какай сутатпӑр. Ну, тата ытти продукципе те. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак республикӑра тирпейлеме тӑрӑшмалла хамӑр туса илнӗ продукцине ӗнтӗ. Ытларах эпир ют ҫӗршывран илсе килнӗ вӑрлӑхсем ака пур паянхи кун. Ҫавӑнпа республикӑра тӗрлӗрен селекционный семеноводческий центрсем тӑвасси пирки те калаҫу пырать кунта. Унсӑр пуҫне ҫак нумай ҫул калаҫа пыракан ҫӗрсене мӗнле пус ҫаврӑнӑшне кӗртсе пӗтересси те паянхи кун 30 000 гектар пирӗн кӑна палӑртса хӑварас пулать. Пус ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗрте пӗрепӗр. Унсӑр пуҫне 50 000 гектар вӑрмансем 30 ҫул ытла вӗсене никам та тытман ӗнтӗ. Вӗсене мӗнле пус ҫаврӑнӑшне кӗртсе ярасси пирки те калаҫмалла. Ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑварас пулать, паянхи кун ӗҫлеме примерно 50 000 гектар ҫӗр ҫитмест аграрниксене. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса ирттермелле. Но экспорт пирки калас пулсан, паянхи кун эпир 37 тӗрлӗ ҫӗршывсене хамӑрӑн продукцине сутатпӑр. Ытларах ӗнтӗ кунта кондитерский фабрикӑсем сутаҫҫӗ хӑйсен продукцине. Кӑҫал сӗт сутма пуҫларӑмӑр ытти регионсене, мороженое, чӑваш мороженое ытти ҫӗршывсене сутма пуҫларӑмӑр. Унсӑр пуҫне Китая ӑсатрӑмӑр пӗрремӗш чӑх какайӗ. Ҫак тӗрлӗрен направленисен укҫа ӗҫлесе илес тесен хӑраса тӑмалла мар, ытти ҫӗршывсене продукцине сутма тӑрӑшмалла тесшӗн ӗнтӗ. Эпир кунта ытларах чухне тавлашатпӑр, магазинсене лекеймӗпӗр, хамӑр продукцине сутма йывӑр тетпӗр, кӗртмест тата ытти те. Хамӑрпа хамӑр конкурировать тапӑр эпир кунта. Ҫав вӑхӑтрах нумай ҫӗршывсенче паянхи кун апат-ҫимӗҫ ҫитмест. Тата каласа хӑварас пулать, ҫамрӑксене мӗнле пирӗн отрасле ӗҫе илӗртсе илсе килесси те ун пирки шутлатпӑр эпир. И тӗрлӗ мерӑсем, патшалӑх пулӑшӑвӗ мӗнле парас тесе ҫак ҫамрӑксене мӗнле яла илсе каяс тесе, мӗнле ял территорийӗсене аталантарас тесе ҫитес вӑхӑтра 5 ҫул хушшинче, ну тата ытти те. Ӗҫӗ чӑн та нумай, тӗллевӗсем пысӑк, анчах вӗсене мӗнле татса памалла? Хуравӗсем пур-и? Калӑпӑр, килти хушма хуҫалӑхпа ӗҫлекенсем валли мӗнлерех пулӑшусем пулаҫҫӗ? Мӗн туса ирттересшӗн ҫак ҫитес тапхӑрта? Сӗт нумай чухне пирӗн сӗт хакӗ чакса каять. Ҫавӑнпа Олег Алексеевич Николаев хушӑвӗпе те пӗрне килти хушма хуҫалӑхсене пулӑшас тесе ҫитес вӑхӑтра кашни ӗнене усранӑшӑн патшалӑх пулӑшӑвӗ илсе ҫитерес тесе шутлатпӑр. Пӗр ӗне пуҫне 2300 тенкӗ, икӗне тытсан 3300 тенкӗ кашни ӗнешӗн. 3300 икки ҫине хутлатпӑр ӗнтӗ. Виҫӗ ӗне тытсан 4300 пӗр ӗне пуҫне. Пилӗк ӗне пулсан та, вунӑ ӗне пулсан та тоже 4300 тенкӗ. Хӑшӗ-пӗри калать нумай тет, хӑшӗ-пӗри сахал тет. Ну, укҫа нумай ӑна пӗр-пӗр пулмасть. Нумай жирда ҫитти регионсенче те пур кун пек пулӑшу тесе. Кун пек пулӑшу Атӑлҫи регионӗсене пӑхсан тутарсен кӑна пур. Ставкисем те вӗсен ҫавӑн пекех. Кунта ӗнтӗ шутласа кӑларнӑ сумма кӑна нумай калаҫнӑ. Пӗр ӗне тытакан вӑл те хӑйне кӑшт ӗҫме хӑварать пӑруне или хӑйсен ҫемйи валли вунӑ литртан кая мар сутать. Если сӗт хакӗ ик тенкӗ ҫур виҫ тенкӗ чакнӑ пулсан ҫак йывӑр вӑхӑтра, вот ҫак вунӑ литра хутлатпӑр та ӗнтӗ ҫав виҫ тенкӗ ҫине, пӗр ик тенкӗ ҫур виҫ тенкӗ ҫине тӗрлӗ вӑхӑтра и виҫӗ уйӑх хушшинче сӗт йӳн вӑхӑтра ҫак пулӑшӑва илсе ҫитересшӗн. Ку кӑҫал кӑна мар, эпир тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ку кашни ҫул пулса пытӑр тесе. Ҫынсен заявлени ҫырса каймалла ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем патне. Унта вӗсем лартаҫҫӗ отметка. По хозяйственной книгӑра тепӗр ӗнтӗ пул миҫене тытнине ҫыннине ҫыраҫ. И унсӑр пуҫне. Каран хутисене ярса паратпӑр ветеринарсем патне. Обязательно ветеринарсем патӗнче обслуживаться тумалла тенӗн. Хӑйсен расчетный счечӗсене палӑртса хӑвармалла ҫак заявлени ҫинче. Халӑха эпир тек чӑрмантармаппӑр, тек ниҫта та каймалла мар. Укҫине илсе ҫитеретпӗр. Но каласа хӑвармалла, укҫине параҫ, ӗне пуҫӗсене сыхласа хӑварас тесе. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул пӗрремӗш январьччен кампанине сутса ярать, сӑвӑнакан ӗнене. Ҫавсен вара укҫине каялла тавӑрса памалла пулать. Вӗсем улмаштарма пултараҫҫӗ ӗнене, куншӑн ним те мар. Ӗни енчен те вилсен или пусмалла пулса кайсан ку уважительный причина пулать, укҫине тавӑрса памалла мар. Но енчен те ахаль сутса ярсан ӗнене тек усрас мар тесе, вара укҫине каялла тавӑрса парас пулать. Апла пулсан, кам ӗне усрать, ҫак субсидие пурте тивӗҫме пултараҫҫӗ. Пурте тивӗҫме пултараҫҫӗ. Яла специалистсене илӗртес пирки каласа хӑварнӑ тӗплӗн стратегире палӑртнӑ. Паянхи кун ял хуҫалӑхӗнчи специалистсем ҫителӗклӗ-и пирӗн? Ҫамрӑксем пур-и, туртӑнаҫҫӗ-и? Ял хуҫалӑхӗнче специалистсем чӑнах та сахалрах, вӗсем ватӑлса пыраҫҫӗ. Енчен те инженерсем, инженер-механизаторсем пирки калаҫас пулсан, вӗсен вӑтам возрасчӗ ӗнтӗ 57 ҫул. Ну, пурне те пӗрле агрономсене, зоотехниксене, инженерсене илсен вӑтам возрасчӗ 45 ҫул. Ватах тесе калаймастӑн, но ҫамрӑклатса пымалла. Ӑнланатпӑр ӑна. Ҫавӑнпа кунта мӗн тумалла пирӗн? Тӗрлӗрен программӑсенче участвовать тумалла. Паянхи кун специалист яла килес тесен, ҫурт туса парас тесен сакӑрвунӑ процентне бюджетран параҫ. Тепӗр 20 процентне предприяти и районный бюджетран пама пулать. Хӑш-пӗр регионсем пур кунта 30-40 заявка паракансем те пирӗн республикӑра заявкӑсем паянхи кун сахалрах тесе каласа хӑварас пулать. Кунта ним те тумалла мар, ҫӗрӗ те, муниципалитет ҫӗрӗ ҫинче ҫурта строить туса хума пулать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ малтанхи пекех черетре тӑрсан ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене 70 процентне ҫӗнӗ ҫурт илсен е строить тусан 70 процентне тавӑрса параҫ. Ку программа та юлать. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ зарплатӑна хӑпартас енӗпе ӗҫлесе пымалла. Юлашки икӗ ҫул хушшинче ял хуҫалӑхӗнче зарплата чӑнах та палӑрмалӑх ӳсрӗ. Енчен те 14 регион хушшинче пирӗн вӑтам зарплата экономикӑра тепӗр ӗнтӗ 13-мӗш, 14-мӗш вырӑнта пулсан, ял хуҫалӑх зарплати ҫак 14 регион хушшинче пӗр 5-мӗш, 6-мӗш вырӑнта. Чӑнах та зарплата тӳлемесӗр ҫамрӑксене паян яла илсе кайма ҫук. Хӑш чухне хуҫалӑхсене килен те ҫамрӑксем, специалистсем килмест теҫ. Ытан зарплата 12 пин, 15 пин таран. Пурӑнмалли ниҫта та ҫук. Машина техники ҫук. Ӑнлантарса параймасть. Хӑйсем те атӑпа пылчӑк ӑшӗнче ҫӑрса ҫӳреҫ. Нимле условисем ун пек ҫӗре, конечно, ҫамрӑксем килмеҫ паянхи кун. Ҫавӑнпа малтан хамӑрӑн ылмашма тӑрӑшмалла. Ҫамрӑксем ӗненччӗр тесен. А ӗҫлес текен ҫамрӑксем паянхи кун пур. Кашни ҫул халь ӗнтӗ аграрный университета килекен студентсен шучӗ ӳссе пырать. 3 ҫул каялла 2000 ҫурӑ студент вӗреннӗ пулсан, паянхи кун 4000 ытла тепӗр икӗ ҫул хушшинче пӗр 5000 ҫитересшӗн. Кун пекки историнче пулман хальччен. Чӑнах та ҫамрӑксем ӗненеҫ, пыраҫ, вӗренес шухӑшӗсем пур. Унсӑр пуҫне ҫак ҫамрӑк студентсене мӗнле поддержать тӑвас тесен те тӗрлӗ предложенисемпе тоже тухатпӑр вӗреннӗ вӑхӑтра. И вӗренсе пӗтерсен ҫамрӑк специалистсене мӗнле пулӑшас тесе тоже тӗрлӗ программӑсем хатӗрле пуҫлатпӑр. Ну, вӗренсе пӗтерме пӗтереҫҫӗ-ха вӗсем, кайран ял хуҫалӑхне пыраҫҫӗ-и, ҫавна сӑнаса пыратӑр-и асӑрхаса? Каякансем те пур. Нумайӑшӗн вӗренсе пӗтерсенех малтан салтака кайса килеҫҫӗ пӗр-пӗр. Урӑх регионсене тухса каякансем те пур. Илӗртекен лайӑх специалистсене ялан тӗрлӗ регионсене чӗнеҫ. Туллин илсен кашни студента кунта ӗҫлеме вырнаҫас текеннисене пӗр хуҫалӑха илсе кайса вырнаҫтарса тачӑ ҫыхӑну тытса пыратпӑр. Кунта ӗнтӗ Сергей Геннадьевич палӑртса хӑвармалла пуль, специалистсене яла илӗртме ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека программи те пулӑшма тивӗҫ пуль-ха ӗнтӗ. Вӑл вӑя кӗнеренпе кӗҫех ҫур ҫул ҫитет. Унпа усӑ курас текенсем пирӗн республикӑра йышлӑн пулчӗҫ-и? Усӑ курма ӗлкӗрчӗ ҫак программӑпа 200 ҫемье, 300 миллион тенкӗне яхӑн ҫак сельский ипотекӑна илсе ӗлкӗрни паянхи кун. Федеральный бюджетра укҫа сахалрах пулнипе никам та шутламан, пӗтӗм ҫӗршывӗпе ун пек пысӑк спрос пулать тесе пӗр миллиард пӑхса хӑварнӑччӗ. Ҫавӑнпа паянхи кун кӑшт банксем заявкисене сахалрах пуҫтараҫҫӗ, но ҫитес вӑхӑтра Ял хуҫалӑх министерстви пирӗн ҫӗршывӑн дополнительно пӗр миллиард тенкӗне яхӑн тата хушать унта. Ҫавӑнпа заявкӑсем банк мӗнле илнӗ ҫавӑн пекех илсе пырать. Пока параймасан та кӑшт тӑрсан, укҫине хушса парсан вара малалла пама пуҫлатпӑр вӑл сельский ипотекӑна ӗнтӗ. Кунта 3 процентран пуҫласа вся сельский ипотека тетпӗр эпир. Пирӗн республика нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 0,1 таран чакарнӑ. Льготная ставка тетпӗр ӗнтӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем валли 0,5 пулать вӑл. Кооперативсенче, сельхозпотребительский кооперативсенче тата социальный сферӑра ӗҫлекенсем валли 1% пулать. Ну, яла кайса ӗҫлес текеннисем, пока ӗҫлеменнисем валли процент ҫурӑ. Ҫитес вӑхӑтра ялсенче хӑтлӑ ҫуртсем нумайрах строить тӑвасса шанса тӑратпӑр. Ҫак ял хуҫалӑхне пулӑшмалли майсем пирки калас пулсан, кӑҫал чӑнах та анлӑланчӗҫ вӗсем пирӗн республикӑра, ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Тата стратегире те эсир каларӑр, техника пирки, техника паркне ҫӗнетмелле. Техника паркне ҫӗнетме кӑҫал субсиди виҫи пысӑкланчӗ. Унпа хастар усӑ кураҫҫӗ-и? 2019 ҫулта эпир пирӗн ҫӗршывра пуҫтарнӑ техникӑна илсен 15 процентне каялла тавӑрса панӑ пулсан кӑҫалтан пирӗн регион ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев хушӑвӗпе 40% таран ҫитерме май килчӗ. Унсӑр пуҫне 5-10% тата заводсем хӑйсем производительсем параҫ. Если ҫак укҫапа эпир пӗлтӗр пӗр техника илме пултарсан, пӗр трактор или пӗр комбайн кӑҫал илме пултаратпӑр уже икӗ единица. Ҫавӑнпа чӑнах та питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр. Пӗлтӗр бюджетра пӑхса хӑварнӑччӗ 32 миллион, унтан вунӑ миллионӗ каялла тавӑрса патӑмӑр. Кӑҫал 80 миллион пӑхса хӑварнӑ пулсан та уже заявкисем икӗ хут нумайрах килнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан эпир техника ҫӗнетесшӗн кӑҫал икӗ хут вӑйлӑрах. 19-мӗш ҫулта 18-мӗш ҫулхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах техника илме пултартӑмӑр. Ҫирӗммӗш ҫулта 19-мӗшпе танлаштарсан тепӗр икӗ хут нумайрах илесшӗн. Ҫавӑнпа ҫакӑн пекех ӗҫлесе пырсан ҫитес тӑват-пилӗк ҫул хушшинче энергообеспеченность те пирӗн, пирӗн энергообеспеченность 110 лаша вӑйӗ 100 гектар ҫине. Ҫӗршывра 150, вот 150 патне ҫитерме тӑрӑшмалла пирӗн. Юлашки вӑхӑтра эсир агросехет ирттерме пуҫларӑр. Тӳрӗ эфира тухатӑр республикӑра пурӑнакансемпе, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравлатӑр. Мӗн ытларах пӑшӑрхантарать, мӗн ытларах пӑлхантарать республика ҫыннисене? Ыйтӑвӗсем чӑнах та нумай. Эпир шутламан ирхине малтан калатчӗҫ нумайӑшӗ ирхине улт сехетре кам тӑрса килтӗр сире ыйту патӑр тесе. Но ҫав вӑхӑтрах уйӑхне икӗ раз ирттеретпӗр эпир ӑна. Кашни ир 2000 ҫын патне хутшӑнать. Тӗрлӗ, тӗрлӗ ыйтусем параҫ. Кунта ытларах ял тӑрӑхӗсене мӗнле аталантарасси пирки, шыв пӑрӑхӗсене ылмаштарасси пирки кивелсе кайнӑ водобашня скважинӑсене те пӗрне ҫулсем тӑвасси пирки тӗрлӗ ыйтусем нумай. Унсӑр пуҫне ҫак ипотекӑпа нумай, сӗт хакӗ пирки ыйтусем нумай. Но мӗн савӑнтарать, пӗтӗм ыйтусем пуласлӑх пирки. Чӑнах та ял тӑрӑхӗсенче тӗрлӗрен программӑсем нумай пулсан та ҫак инициативный бюджетированипе кӑна эпир ҫулталӑкне пине яхӑн проект, ҫӗнӗ тӗрлӗ проектсем реализовать тӑватпӑр. Вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Халь татах конкурс ирттертӗмӗр. Проектсен шучӗ сахалрах пулать пуль тесе тата ӳссе ӳссе пырать. Ҫынсем вӑланаҫ. Хотя унта халӑхран, предприятисенчен пуҫтармалли пай укҫи те пур. Софинансировани те пӗрне 40 процентне хӑйсем пуҫтараҫ, пӗчӗк районсенче 20 процентне. Ну, ҫав вӑхӑтрах пӗрле туса пынӑ чухне ҫак проектсен шучӗ ӳссе пырать. Тата ытти программӑсем те нумай. Унсӑр пуҫне пирӗн республика ертӳҫи тӗл пулчӗ ялти старостӑсемпе, хулара пурӑнакан ТОС руководителӗсемпе. Нумайӑшӗ ыйтаҫ ял тӑрӑхне хитрелетес тесе кӑҫал республика 100 ҫул тултарать пирӗн. И ҫынсене те юбилей чухне ялан те парнесем параҫ. Ҫавӑнпа мӗнле парне туса паратӑр-ха пире тесе ыйтаҫ ӗнтӗ ял тӑрӑхӗсене тата сӑн-сӑпатне ылмаштарас тесе. Вара республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев хушӑвӗпе кашни яла ун пекки пирӗн 1719 ҫӗршер пин тенкӗ уйӑрса пама пӑхса хӑварнӑ. Кунтан нумайӑшӗ стеллӑсем пытаҫ. Яла кӗнӗ ҫӗре ял ячӗсем ҫуккӑ пирӗн теҫ. Кашни ҫыннӑн пур ял ячӗ. Пирӗн яла килен хӑнасем килсен те мӗнле яла ҫитни паллӑ мар теҫ ӗнтӗ нумайӑшӗ. Хӑшӗ-пӗри калаҫ, ача-пӑча валли площадкӑсем туса парӑр тесе. Хӑшӗ-пӗрисем артистсем валли костюмсем илсе пама укҫа парӑр тата ытти те. Ҫак тӗрлӗ проектсем чухне мӗнле шутларӑмӑр? Халӑх хӑй суйлатӑр тесе хӑйсене мӗн кирлине. Ҫавӑнпа ҫак 25-мӗш июньтен пуҫласа пӗрремӗш июльччен пирӗн ҫак Конституципе голосовани пулать. Ҫак тӗрлӗ ылмашӑнусем Конституцине кӗртес тесе халӑх участоксене килет вӑл чухне. Вот ҫакӑнпа усӑ курса, участоксене килнипе усӑ курса ҫавӑн чухне хатӗрлесе хумалла тӗрлӗрен проектсем ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсен. И кам мӗн тӑвасшӑн ялта, ҫав хут ҫине ал пусмалла ӗнтӗ. Сасӑламалла ӗнтӗ ҫав проектшӑн. Кашни проектшӑн ял халӑхӗн хӑйӗн сасӑламалла. Вара хӑш проекте нумайрах сасӑ пуҫтарать, ҫав ялта ҫав проектне туса паратпӑр. Кунта каласа хӑварас килет. Пур ял, ял тӑрӑхӗсем штаб вунӑ ялтан тӑраканнисем те. Пӗтӗм укҫине пӗр ял валли туртса илме юрамасть. Кашни ялта вунӑ ҫын пурӑнать пулсан та ҫав ялта 100 000 памалла, пин ҫын пурӑнать пулсан та ҫав ял валли все равно 100 000 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тавах, Сергей Геннадьевич, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Тепре тӗл пуличчен куракансене вара аса илтерсе хӑваратпӑр. Вести интервью кӑларӑма пирӗн телекомпани сайтӗнче те курма пулать. Чипер юлӑр.